Derya'nın en sevdiği isim. Vallahi. Bu arada dükkana taktı ya. Şarkısı var ya ondan mı? Bana bir uzun. Irmak bu tarafa baksana Irmak. Irmak adı neymiş? Türkan. Türkan. Devam et. Senin kızım birazcık tedirgin. Devam et. Dik duruyorsun. Korkmuyorsun. Karşıya. Korkmak yok böyle. Tamam mı? Karşıya bak. Karşıya bak. Beş isim var.